Ay, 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 ay. No, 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 no. Oh, yeah. The son of a king. Ooh. Hakuna tlhari na rin'we yi nga endleriwa mina, yi nga ta humelela. Herile i mixo lowunene nakambe hi vito ra matimba ra Yesu a hi nge amen. Hi fikile hale a swilahleni hi ku titsongahata lokukulu ta kombela mfundhisi amahlweni Xikwembu xi pfuna xi hi katekisa. Loko risimu ri kha tlanga switsongo mfundhisi hi kombela ku yisa ntirho mahlweni. A hi tsipeni baba Xikwembu xa tintswalo Xikwembu xa matimba hi rhangisa wena ntsena nkarhini lowu ha lava wena ntsena papa u tlhela u hi fambisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste n'wa Nazareta a hi nge amen. Haleluya. Handle ku dya nkarhi hi fambeni ya pfula ka Genesis chapter number 3 verse number 19. Genesis chapter 3 verse number 19 yi hleka hi ndlela leyi: u ta dya swa nyuku wa wena u kondza u tlhelela emisaveni, hikuva u humesiwile eka wona u ntshuri, kutani u fanele ku tlhelela entshurini. Kumbe tlhela yona ni ta va ni kha ni vulavula ni kha ni continue. U ta dya swa nyuku wa wena. U ta dya swa nyuku wa wena. U kondza u tlhelela emisaveni. U kondza u tlhelela emisaveni. Hikuva u humesiwile eka yona. Hikuva u humesiwile eka yona. U ntshuri. U ntshuri. Kutani u fanele ku tlhelela entshurini. Kutani u fanele ku tlhelela entshurini. Haleluya. A ri ringarhelela hi kha hi ya mahlweni. You read again. Ni tlhela ni vula futhi. Hi tlhela ni continue futhi. Let's go. U ta dya swa nyuku wa wena. U ta dya swa nyuku wa wena. U kondza u tlhelela emisaveni. U kondza u tlhelela emisaveni. Hikuva u humesiwile eka yona. Hikuva u humesiwile eka yona. U ntshuri. U ntshuri. Kutani u fanele u tlhelela entshurini. Kutani u fanele u tlhelela entshurini. Loko va monti va lava ku chela misava va nga tshunela. Va va nyikela xipidi va ta va ta chela vanhu hinkwavo lava va lava ku endla. Inkomu. Ve ri ha swi tshamisekini so MC yana mahlweni na ntirho wa wena. Hi khensile hi nga sungula ku tirha Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Inkomu mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha ku ri hina va swa funeral service ha mi xeweta hinkwenu vayoweri hinkwerhu n'wina mi nga tshika mintirho ya n'wina yo xonga mi ta khoma va ka Chauke xikatla. Leswi hina hi nga swi vulaka hina va ka swa ku hava leswi hi nga mi chavelelaka hi swona ku tlula vafundhisi lava a mi ri na vona kusuka hi loko ntirho wu sungurile ku fika eka siku ra namuntlha. Loko ku ri ku mi tekini leswi va nga swi vula hi swona swi nga ta mi chavelela ku ya emahlweni. Mo ni mi byela ku eka siku ra namuntlha ku va hi famberiwe hi sesi wa hina hi le ku tweni ka ku vava. Na namuntlha ku ri siku ra vantshwa naswona swi le ku hi vaviseni. Hi nga vula yini hina va ka swa hi ku Xikwembu xi endlile leswi a xi kunguhatile swoho. A ni nga vulavuli to tala hi swa mayitiva ya kumeka aposweni. Tiofisi ta swa ti pfulekile ku pfuna munhu un'wana na un'wana loyi a lavaka ku pfuniwa kona. A ni nga canvas hi swa lava lavaka ku ta tiva swa swo tala hi yoho va nga hi vutisa hi ta va hi ri kona xinkarhani. Inkomu. Inkomu hi khensile. Xitsonga xi ri mintirho ya tivulavulela. Ya ka chapter number 3 rito ro khensa na switiviso a ni kumanga vito mara na ku pfumela ku i va ndyangu va ta kha va ta haleno va tisa marito yo khensa ni switiviso. Na mi xeweta hi vito ra matimba ra Hosi ya Yesu Kreste, amen. Ni yimele ku khensa, ta sungula hi ku khensa mfundhisi ku va loko mi swi twile ku wele hi khombo le kaya ku va mi tile mi ta hi seketela hi siku ra ku sungula ku kondza hi ta fika kwala hi nga koho laha namuntlha hi heleketaka munghana wa hina, makwerhu wa hina, khazi wa hina, hinkwaswo leswi a nga swona tsakani eka n'wina. Hi rhandza ku khensa swinene, mi hi fambise kahle, mi hi tiyisile. Marungula ya n'wina masiku hinkwawo a ya hi chavelela. Hi tiyile namuntlha hikwalaho ka n'wina, nge loko ku nga ri n'wina hi nge kumbexana namuntlha hi nga tiyanga ku fika leswi hi nga tiyisa swona. Hi rhandza ku khensa swinene, hi nge Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa ku ya mahlweni na ntirho wa n'wina lowu mi endlaka swonghasi. Rhandza ku khensa na lava va nga va youth league lava va nga hi seketela na vona kusukela ku sunguleni na ti-preparations and everything. Hi rhandza ku khensa, hi ri khensa swinene nseketelo wa n'wina wu hi tiyisile na hina. Ivi hi landza ku khensa na lava va nga hi lulamisela yindlu leyi nga heleketa sesi wa hina la. Hi ri hi rhandza ku khensa swinene sesi wa hina u na yindlu hikwalaho ka n'wina namuntlha. Ivi ni rhandza ku khensa munhu un'wana na un'wana loyi a nga teka nkarhi wa yena a ta namuntlha ta hi seketela na exikarhi ka vhiki loko hi ri na swikhongelo kumbe hi ri na migingiriko leyi a hi endla ekaya. Hi ri ya khensa swinene, hi ri Xikwembu xi n'wi pfuna xi mi katekisa ku ya mahlweni. So loko mfundhisi va heta ku pfala, loko va heta ku pfala mufambisi ni ri hinkwenu a hi yini ni ya hlamba mavoko ekaya laha hi nga hi xewetana hi tivana. Inkomu. Hi khensile ku mi kote ku fambiseka na ku Xikwembu xa tintswalo xi nga mi katekisa xi mi endla hi tintswalo. Mfundhisi hi kombela ku tlherisiwa ntirho hinkwawo emahlweni ka Xikwembu, Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Prophet TH hi kombela ku pfala ntirho hi xikhongelo. A hi tsipeni papa Xikwembu xa tintswalo, Xikwembu xa matimba, hi ku rhangisini papa loko ha ku sungula na sweswi papa ha ku rhangisa ha pfala famba na mana ya ku kule na le kusuhani hi vito ra matimba ra Yesu Kreste n'wa Nazareta a hi nge amen. Good.